Ameru ni makinyiritue ubatu wa kurumira gutumira irio cia giuntwire cia tene nikenda gutigira mari na uturo mwega. Mataro mama maumirite kiri mambura ma gukunguira untwire wa Muigembe, kigomano kiria kithiritwe gikithii na mbere ntere cia Maili Tatu gwa ntuku kathumba. Riu Dennis Mugendi nariungirite kibaroni kiu na atubanganirie riboti ino ya mwanya. Irio tene biarugagwa na nyungu, nabu ucuru bugakiwa na iga na nthie, bugekirwa gikirine na bukanywirwa kang'orone kana kajugene, kuringana na untwire bwa Amiru. Jaa ni jamwe ja mikarire na untwire bwa Amiru jarikinwe na kurikananua mamburene ja gukunguira untwire bwa Amiru ba Igembe kienine kia Maili Tatu, Igembe Central, mambura jabanganitue ni gikundi gikumenyekana ta Cat Community, kiria gitongeretue ni muntu umwithi Muriithi Kimenchu. Matuma, matuma ya mbere yari ya bui muno yetawa ya metete. Nio mwa matuma ya kariru, ya bui muno. Na ituma irabu irarua kinya ucuru, ruru. Ire ituma, ituma na mbeu erio. Ituma yararua wa mbere. Ina kwene bio ni kwasibia mukua. Kwasibia mukua na bibi ya bui muno. Biana baiya ura. No twana bari ina. Na bo nukwona twakwea muno. Kinya kiu kiwa, nakio kiari kia mbere. Kiu kiwa nakio mbeu ekio. Uyu na cucu mukwa yo twatumaira na nku. Mukwa cio twetaga cio rwanda na nku. Kenda, na itwe twatumaira mantu ino yonthe kinya kugwata ng'ombe ikenda irathwa. Tukoa ng'ombe ikarathwa. Tukanyua iria, tukanyua tharike. Ai. Ina ci mpumpu, icio thoroko cia tene. Mpumpu iu. Tau na icio. Ina icio, eh? Mbeu mpumpu, kabarekere kabara ciariawa. Riria bariaga mpumpu, miri ni ari na inya muno. Rirua kabarua bakarua nae, ikaithia antu. Endu rirua, mpumpu ibui muno. Inacio ti mpempe. Aya, ri nakio ni ikwa. Ri nario ni ikona riria randwa kenda kiume ikwa. Rire ikona ri, na babaingi boonaa ikwa, ikwa biakitwe, ati cia biumaa. Biumaa kiri mbeu yekwa ni ii. Itawa ikona. Yu nacio ni mukwasi wa miti. Yu nacio ni mukwasi wa miti. Kayo igwetaga ritwa kasaba. Aya, na ti mbeu iyo nio. Bwa mbere piu akethirwa atina culture, i muntu utina miri, na ukethirwa wi thina iti miri, uti uumba kwithirwa watilite nthi ya Murungu. Nibu ontu turaugire antu bonthe bethirwe bakiritanawa utamaduni, tukiunganacia na mantu ya mayaru ya ndunia, yara meya, twitia yara mai, na ukethirwa kwi yara ya tamaduni yatirwe ni ita, nayo kinya yo twiyatia na nyuma, nontu utamaduni ibu bugwatilite miongo yonthe yonthe. Anya iga turuite na ikwasi, na tulio, na tuembe, na tunyonyi twa thaa. Tunyonyi tuu itu twariawa ria mbere. Uruite tukima tuu ukaria utikibua mpara, waeta kinya ukarethia kwatuka. Nontu nderi sawasawa, itiei micere tukuria thaa ii. Tubeca tunini ukaria nkima, imbea. Untwire bakiugaga bukaura, mworoto jwa gikundi giki ni gucanga mbeca nikenda bathomithia aana babaingi baria batire cukuru nterene iji cia Igembe. Na utamaduni bwa Meru, ibu ontu tukwenda pia bugwatila mwana o Meru wenthe arari, ethirwa nawita cukuru, uti kinya umwe tukwenda kutia aticokete cukuru, o primary, o secondary, na inya baria batikwanira au baeta technical institutions. Nthi yetu yembe, aciarwa bua. Ngai. Tugwatanira mai. Ngai. Miiroi. Ngai. Yonthe. Ngai. Ukethirwa kuria rikuo. Ngai. Kinya tene. Ngai. Ikuthiwa. Ngai. Injurie ncheke. Ngai. Ikuthiwa. Ngai. Ni kia motha. Ngai. Ikuthiwa. Ngai. Ni kia mulamale. Ngai. Ikuthiwa i. Ngai. Ni arikie. Ngai. Dennis Mugendi, Weru TV, kienine kia Maili Tatu, Igembe Central, kaunti ya Meru.